Malawi anzanga vino kuti kumene muliko kaya ku Malawi konkuno kaya kunja uko amene mukusaka kaya munapitira zilizonse zimene munapitirazo. Lero sindikufuna ndikupangeni entertain, koma lero ndifuna ndikuuzeni nkhani ndiyo khuza ku Sudan. Mukudziwa ino Sudan dziko limene lili ndi mafuta ambiri so muno mu Africa, dziko limene linali promising, dziko limene lili ndi history, dziko limene limaoneka la mphamvu, koma lero lili kuti mizinda inasanduka fumbi, maneba kuphana, nkhondo ili pakati pawo. Andi chomvetsa chisoni ndi chakuti nkhondo imene ili pakati pawo iyi sikuti dziko lina lake la ku America la ku Europe ka ku America linapanga invade, ndi okhaokha neba ndi neba kuphana. Nkhani yake mphamvu, nkhani yake greed, nkhani yake yera. Ndeta khalani pompo mumvesese bwinobwino nkhaniyi. Mu April mchaka cha 2023 nkhondo inabuka ku Sudan. Nkhondo iyi idali pakati pa Dagalo amene ali wankulu wa RSF imene inali Rapid Support Forces, komanso General Burhan amene anali wankulu wa asilikali ndipo ndi wankulu wa asilikali. Komano nthawi yambuyo yonseyi amagwirira ntchito limodzi kuthandizana and fighting terrorism imene inali mkati mwenimweni mwa Sudani. Komano after kuti anthu apasidwa mphamvu kuti mphamvuzi azigawane ayendese dziko la Sudani, jera linabwera pakati pawo. And tikunena panopa anthu opitira 8 million adachoka manyumba mwawo. Khartoum imene idali imodzi mwa capital city okongola muno mu Africa idasanduka fumbi mbali inayi. At least pakadali panopa tingane kuti Khartoum it's liberated, komano nankhataganizirani anthu 8 million amene achoka manyumba mwawo. Ganiziraniso na anthu 15,000 amene adamwalira. Iyi ndi nkhondo, andi nkhondo si chinthu choseweresa. Nkhondo muli imfa mkati mwake, nkhondo muli kugwiririra mkati mwake, nkhondo muli matenda mkati mwake, nkhondo muli mazuzo mkati mwake. Taganizani Mtandire, taganizani Ndilande, taganizani Blantyre asanduke fumbi. Masita aja amene manyadira aja kwathu kuja kumene mati kwathu kokongola kuja kusanduke fumbi. Taganizirani bwinobwino, si zinthu zoseka. Nkhondo si chinthu choseka, and nkhondo si filimu imene timayionera tija, that's not reality. Nkhondo pitani pa social media onani ma footage zenini ya nkhondo muone kuti nkhondo ndi chani. Nkhondo mchinyama choopsa. Ndiyeno taganizirani zimene zikuchitika zimene zikuchitika ku Sudani pakadali panopa zichitike mkatikati mwenimweni mwa Malawi. Asilikali agawanikane pakati, ena apite kumbuyo kwa minister wina wake, ena apite kumbuyo kwa army general. Kodi zingakhale zotani? Ganizirani kuja kumene timati kunyumba kulilangwe, kuja timene timati kunyumba kuchiradzulu, kumene kuli ankolo athu kuphalombe, kumene kuli agogo athu kumangochi. Koseko kukhale magazi, njira zonse, ma highway onse, M1, M3 onse muzaze ana amene ali nkulira, ana amene akusowa chisamaliro, muzaze ana amasiye amene akuchoka mzinda wina kupita mzinda wina kuthawa nkhondo. And mwina tikuzika mu context yoti just imagine, komano zitengeni zinthu zikukhala zinthu za serious. Ganizani kuti suddenly mulilongwe, si Lilongwe samete kumuziwa, koma tineneze kuti mbali ine alilongwe kuli asilikali ena, mbali ine alilongwe kuli asilikali ena, andi anthu akumenyana kukanganirana mphamvu. Taganizirani bwinobwino zinthu zimenezi. Mutha kunena kuti ayo Shamiuna, Malawi ndi dziko la mtendere. Sindikukana, Malawi ndi dziko la mtendere, andi ndimanyadira chokhacho kuti kwathu kumene ndimachokera ku Malawi ndi dziko la mtendere. Komano let's be real, pakadali panopa tribalism is rising. Ndale zikutigawanika, andi achinyamata akuyenda olusalusa, komanso achinyamata ambiri akusowa ntchito. Anthu atsogoleri athu they are after money and akumatika anthu kumbuyo. And nthawi ya zisankho pakadali panopa si nthawi imene anthu mbuyo amamanyadira kuti tipeza mtsogoleri wina kapena mtsogoleri ali bwino atipitiriza. Komano pakadali panopa zisankho zasanduka nthawi yochititsa mantha, tumachita kuopa kuti nakha zisankho za chaka chino chitachitike ndi chani kwenikweni. Taganizani bwinobwino zinthu zonsezo. Chinthu chimene tachike pa mtima pathu apa nchakuti
zimangotenga tusipaki imodzi, msonkhano umodzi ena akayankhula udyo basi boom, chisokonezo pena paliponse. Peace is not guaranteed. Mtendere kunyadila usiwa mpaka kalekale. Mtendere the project, and mtendere it's a mission. We must protect it at all cost. If ndife Malawi amene timati kuno ndi kwathu, tiye titeteze dziko lathu. It's either muli kuti kaya muli kuti. Yo, tiyeni tikhale pamodzi pa social media paja. Let's not be divided. Let's be together. Taganizani kumene kuja ka kumene munatenga ka, let's say I can call it visa to work permit imene ingabange run kwa 3 years, and after 3 years imagine if you apply akukandipazani pazifukwa zodziwa woka kumene kujako, you are expected to come here kumunzi kumene kuti ku Malawi. And that's why we say kuti regardless where you are, let's make sure Malawi is a country kuti kuli mtendere. Tisalole ndale zitigawanise, tisalole mtundu utigawanise. Ife tonse ndife Malawi, tisazitenge kuti ine ndine mulomwe ine ndine muyawo. Mtumbuka pambuyo, Malawi patsogolo. Kodi ndi zinthu ziti zimene Malawi tikuyeneka kuphunzira pa nkhani ya ku Sudan? Tiyeni tipange reject tribalism. As I said, tisiye mitundu ikhale pambuyo, Malawi akhale patsogolo. Tiziyang'ana mbendera ya Malawi, tisayang'ane kumene tikuchokera, tisayang'ane kuti ndine muyawo, ndine nchewa, ndine mtonga. We are all Malawians, and tikapanga izizi tizazononga tokha. Chinthu chachiwiri, let's demand accountability from our leaders. Atsogoleri athu asagwiritse ntchito kupweteka kumene tikumva ife muzifukwa za ndale, and let's say no to andale amene amati akayima pa msonkhano paja amalalikira zinthu zotigawanisa. Let's say no to that, and let's value dialogue over violence. In Sudan zinafika pamenepo just because anthu aja adakanika kumvana bwinobwino in a peaceful way, and zinathera mifuti. And you might say kuti kunoko sitingamenyane tibe mifuti ino, kodi sitiphunzira pa Rwanda pamene Matutsi ndi Mahutu anaphana opanda mfuti, kuphana mtundu kumalizira ati opanda mfuti ndi zikwanje zokhazokha ino. Let's urgent achinyamata athu tiyeni aphunzitse mtendere at all cost. Achinyamata anzanga, tisagwiritsidwe ntchito ndi anthu andale. Tizakhala ngati dziko la Sudan, tizakhala ngati dziko la Rwanda, tizakhala ngati mayiko aja amene adaphana chifukwa chosiyana mitundu. Tiyeni, Nkhondo is not a Netflix drama. Nkhondo si film ya lambo imene timaona ija kuti mwakuti no. Nkhondo ndi chinthu choopsa. Regardless kuti amakuopa ni mmozi mwakwanu, muzathawa, muzayisiya nyumba yakwanu imene manyadirayo, muzayisiya mashoni imene munamanga ndalama zambiri just because of war. Komano zinthu zoti makati kuzoona from the beginning, but we fail to preach. We fail kulalikira zinthu zimene kuti easy eye. Tiyeni tisagawanikane, tiyeni tikhale Amalawi, timakanika kupanga zimene zozo. Why? And ndisanamalize ndikusiyireni mawawa. Mtendere uli ngati mpweya, and palibe amene amasamala za mpweya, komano mpaka na mpweyawo utakutalikira utasiya kupuma pamene maziwa kuti kani mpweya unali ofunikireti. And don't clap for peace, we should work for it. Tisamangoti Malawi ndife amtendere, tiyeni tikhale mwa mtendere. And we shouldn't say kuti izi sizingachitike zimene kuna sizingachitike ku Malawi. No, it can happen. It only takes a matter of mawu a munthu wandale amene timawapembeza religiously aja amatigawanisa tonse kusanduka magazi m'mizinda yonse. And if we sleep, it can happen. If we sleep, dziko la Malawi litokhala ngati Rwanda, dziko la Malawi litokhala ngati Sudan, dziko la Malawi litokhala ngati Somalia. And once again, osayiwala kuti mukuonera Shamiuna Narrates. Ngati simuna tipange follow, ngati mukutonera pa YouTube panga subscribe, ngati pa TikTok tipangeni follow, ngati pa Facebook tipangeni follow. Osayiwala panga like video yako, panga share, komanso kupanga comment maganizo anu mene mukuonera dziko la Malawi mene likuyendera mwakoma nonse kandi sikopambana.